ayo mwana olio omoturi aye kuambwatia n'abachambasi bakase itoke nyenya ogontebinga chibese ekyo Ruto akoreta West Mugirango murudishie lero gonte neine ga emeroka igonko motebinga ya aso iroro monuoyo aso rame president yense aso tosaleria amache ekero twatachirwa amache arabere clean toko tutunchugwere tokonywa kingi karansete aseliro bariabo samaroga na tebire ngomo senato Nyamira County tobwati mochie oganetie estima West Mugirango asome nyeto no bwate estima asome nyeto no bwate estima totigane abantu babo samaro babekerwe estima utawacha hiyo mchezo togo ikaransa naye omokutano yomo ne minister yestima twanchira nenkoe gutore estima omanye goncho kanando anse kurama abantu abwo bakweminja nestima totigarete toro musunte manya lero igotogo kwana korubo samaronga siasa yogo seria magenderero ifanye nini nere sababu na chire kwa kanse nkobokerera ngaga kinanyorire chisebia iga emeroka bono ko bangeta chimba ngaga tuko atenganga bali mokora gototianira ngwa one time inchumo nkure nimwata baskari bane bande detail nere sababu uchi abantu abuna ubangeta obosoku ngoteba inkinare gocha kobatera mwandetire igoro mwangeire ligori yogo chikoimo kiestimeri gocha na sesa uli manyete nga mwana kororo mujumbo gocha sai na chisa bude ore serious igo yani igo mota to kontebi nga mwana ko igwo musara gwo mujumbo buno gotyoka yego tange sime yitecha mombwa tstoke ruzio sio katika jina la Yesu bono igategerera Nyasaye tuatanganiga ase chinguru chiayo monene Nyasaye amen this time round bono unangotira Jumaine amangana yemeroka igagotere kwa bunge chinsa kianda igoro nenusu lakini ginkonyatereka nkonye semeji yono nyanja ase na tangete koreto mo minister we chistima iga wete akorokwo mheshimiwa Opiyo Wandayi igo na moteregete girigiri gare koruga tokaiwana nere bosija ya ino na barai baino ndoyo mobo tokabeke ruchibese chestima adi igotonga Oriongeta mandasi akangonjo ono mukabwata mugaonjokero Opiyo Wandayi muganza komokani nga mutagete estima eyo muganza komotebi nga ye wanta lero gotogo kwano obumaene bakoreki egeko geranto gokori gwegasi obochinga toko gwe binto gochia nabantu bane bagwaka chitege gochia igo Opiyo Wandayi anguseta agatebanga nabo mukareiga nere sababu nacha ase Sauli toigwana nenga abantu bemeroka
abantu bemeroka mubwati kura mubwati kura gwakera lichumbe murayonde bwesi okoba omuribo ntonyore ebintu byaito omurayo yanyore 0 asetebe yaye ekero chikura ekekogera n'obusoku ekero nkotereke eminista moisonde igo natereka omopresident egetikiane Nyamira omotienyo 8 chigwiki chitarahera 3 ngotereka ando omopresident igase ito osamaru amina ekero mbwate merogero bude mbuyande igo gosembo be igo motanganeri ngataracha amanyenge estimerera atangana ere sababu lero iga ntebe kintu neine ga emeroka igo ngoteba iga ayo omwana orio omoturi Mwandetire igoro mwangeire ligori nyogo chiko imoki estimeri gocha na sesa uli manyete nga mwana kororo mujumbo gocha sai na chisa bude ore serious igo yani igo mota to kontebi nga mwana koigwo musara gwo mujumbo buno gotyoka Mwandetire igoro mwangeire ligori nyogo chiko imoki estimeri gocha na sesa uli manyete nga mwana kororo mujumbo gocha sai na chisa bude ore serious igo yani igo mota to kontebi nga mwana koigwo musara gwo mujumbo buno gotyoka